siapa? Allah. Nang berkuasa siapa? Allah. Aku jadi misalnya apa, rakyat urang lain jadi pejabat misalnya, umpat aku bersaing nih, kalah aku johirnya, menang urang itu. Kadada nang kalah, kadada nang menang, nang kuasa tu satu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Nang hebat tu Allah. Nang alim mah, aku menuntut, aku kada dibari ilmu, urang lain dibari ilmu, aku dibari ilmu, ni dibari ilmu, ning ini nang dihormati banar, aku kada. Semenyaan menunjukkan kisah Allah yang satu. Aku kalah, ini kalah. Aku kada menang, ini kada menang. Seumuran setiap waktu dan saat. Jadi kita nang dibari ilmu, tapi kada dihormati urang, nang kawan dibari ilmu, dihormati urang, dua-duanya sama punya hati. Yang alim hanya Allah. Yang berhak untuk dipuji hanya Allah. Nang bedua ni kada berhak menampilkan diri, kada berhak menampaiakan diri. Mudahan, mudahan. بل لا يصل العبد إلى حقيقة الإيمان ما لم يحب لسائر المسلمين ما يحب لنفسه. Allahu Akbar. Bahkan tidak sampai seseorang hamba kepada iman yang sempurna kecuali dia senang kalau orang lain mendapat nikmat sebagaimana inya senang inya mendapat nikmat. Inya tu bilanya handak sempurna iman, inya himung melihat urang nyaman, itu nang bujur harat iman tu. Nah, melihat urang dapat nikmat himung banar, sebagaimana inya mendapat nikmat pun himung. Maaf, ini sekedar contoh. Aku dibari duit oleh Allah Ta'ala. Sidin bedua ni kada. Atau sidin nang bedua ni dibari nikmat, aku kada. Maka saat aku dibari nikmat, senang hatiku. Kenapa jadi senang? Karena aku melihat kesugihan orang. Saat aku tadi melihat pulang nang bedua ini dapat nikmat, aku kada, aku pun senang karena aku bisa jua masih melihat kesugihan orang. Sebagaimana nikmat itu gugur ke sini, aku melihat kesugihan orang, sebagaimana juga nikmat itu kegugur ke aku, aku pun melihat kesugihan orang. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia senang ketika gugur nikmat ke orang lain seperti dia senang gugur nikmat ke wadah dirinya. Kenapa? Karena tujuannya satu, yaitu ingin melihat kesugihan orang. Dia senang Allah memperhatikan dirinya. Dia senang Allah memperhatikan orang lain. Karena tujuannya hidup hanya satu, melihat Allah memperhatikan. Yang penting selama Allah itu masih dalam pandangannya, baik gugur ke wadah inya atau ke wadah orang lain, tidak ada beda. Yang penting Allah nampak di matanya. Allah selalu diingatnya. La yu'minu ahadukum. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia senang kalau nikmat gugur ke orang lain seperti nikmat itu gugur ke wadahnya. Ikam nang mangaji Nur Muhammad aja sudah telah gugur ke urang lain nikmat, ya ke Nur Muhammad jua, gugur ke sorang nikmat, ya gugur ke Nur Muhammad jua. Maka kadada perbedaan. Yang kita pandang, yang kita beda-bedakan, gugur ke diri kita, iya Nur Muhammad jua nang sugih. Gugur ke urang lain, iya Nur Muhammad jua nang sugih. Mun handak malihat Nur Muhammad sugih, pasti himung, pasti gembira. Karena pelem kesugihan Nur Muhammad diputar di hadapan kita. Baik gugur ke kita atau gugur ke urang lain, maka wajar iman itu jadi sempurna. Wajar iman itu jadi luar biasa. Tapi bila aku mendapat akan kesugihan, himung hatiku karena aku merasa sugih. Ketika orang lain dapat nikmat, sedih hatiku karena aku miskin. Orang lain nang kuanggap sugih, berarti aku memandang diriku nang sugih. Karena aku memandang diriku nang sugih, kada handak aku miskin. Urang miskin tetap selamanya dikayah kita, dikayah siapapun, nang sugih dikayah urang. Ini yang beriman sempurna. Mudahan. Mudahan, mudahan. Ya Allah. Bejualan tetap. Jangan jua kada bejualan. Dampih dah bejualan begini, yang sugih urang jua jar. Apa gunanya nih bejualan lagi mun nang sugih urang jua? Kada, kada. Kita tetap berusaha, alhamdulillah mun dapat. Kada dapat pang alhamdulillah, karena kesugihan orang nampak mungkin di kaya orang lain, mungkin di situ, mungkin di situ, mungkin di situ. Selama Allah dan Rasul, kata Sayyidina Abu Bakar, masih ada, buat apa hidup bersedih? Kelihatan aja kesugihan orang, perhatian orang ada aja. Amunnya kada dibari Tuhan jua kita rejeki, kada dibagi Rasulullah jua rejeki, kada apa-apa. Yang penting sidin tetap di hati memperhatiakan kita. Buat apa sedih? Kada perlu menangis, kada perlu bersedih, senyum terus. Ai sidin kada membari jar, jadi sedih ai. Ada tu rahasianya, ada tu hikmatnya. Tapi sidin tetap sugih, sidin tetap perhatian. Rahman Rahim kada pernah hilang dari sifat sidin. Rasulullah berakhlak seperti akhlak Allah, Rahman Rahim kada hilang jua dari hati sidin. Nah, kenapa ulun kada dapat jar? Berarti sidin kada memperhatikan. Iya, hiri penyebabnya. Kenapa garang handak lawan seorang aja kah diperhatikan, urang kada kah? Urang diperhatikan sudah kita yakin. Dasar Ar-Rahman Ar-Rahim. Dasar kasih dan sayang. Bal yanbaghi an yusahimal muslimin fis sarra'i wad dharra. Bahkan seyogianya inya nang baiman ini handaklah bersama selalu dengan orang Islam. Ketika sedih sama, ketika senang sama, ketika kawan sedih kita senang, bagilah kesenang-senangan itu. Kenapa? Karena kita ingin Rasulullah dan Allah itu nampak di sekitar kita. Sudah selesai. Itu aja tujuan hidup kita. Dahan, mudahan. Jangan handak menimbulakan diri. Kalau mau menimbulakan diri, itu nang mau besaing. Itu nang mau hasad. Itu nang mau sakit hati. Mun menimbulakan urang yang wajar untuk ditimbulakan, ya apa nang dihirii, urang ni timbul balawasan. Urang ni timbul salawasan. Nah, Isya sudah. Insya Allah, karena kebetulan malam Jumat 5 Rajab, Jumat akan datang, ulun beniat handak maadakan haul di sini, artinya tetap acara seperti biasa, tahlil, karena kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan kita pun dapat syafaat, dapat berkah.